Мызкы инеиҳаны иҵуеит абраҟа аусурақәа мҩаԥысуеижьҭеи. Аргылаҩцәа ахаҭабзиара ҳаракыла русура уажәы шәара ижәбоит. Аҳәынҭқарра иҟанаҵаз ацхыраара иабзоураны 500 метр иназынаԥшуа иҿыцу аанда гәара ҟаҵахоит. Уаанӡа араҟа иҭырҭәаз аиха абетон акыр ихәарҽхьахьан, иара убас автомашьынақәагьы аԥхасҭа арҭахьан. Ақәра амоуп, 50 шықәса реиҳаны иҵоит иҟарҵеижьҭеи, нас иаргьы хәыҷык иԥхасҭахеит, егьысгьы, нас машьынак аахт, егьит, убас иԥсахтәын, акыр хәыҷыкгьы ҵуан иԥсахижьҭеи. Аура 400 метра иаҳауп, 400 метра иаҳауп рызегьы, иара адәахьала иҟоу, нас аҩныҵҟалагьы, иара комплекс ахаугьы аҩныҵҟалагьы иауп, 400 метра инареиҳаны иауп. Аусурақәа рцашьала, насгьы аҵыхәтәантәи амш бзиақәа ирыбзоураны агәыӷра ыҟоуп абраҟа ицо аусурақәа ашықәс нҵәаанӡа ишхыркәшахо азы. Аусурақәа даргьы изларҳәо, ҳарҭгьы излаҳбо ала ашықәс ҿыц аҿынӡа ихыркәшоит ҳәа ирҳәо. Иҳәатәуп иара убас ишазгәаҭоу, иахьа ахархәара зызумкәа иҟоу ақыҭа ахадара ахыбра ауадақәа ирыгу-ирыбзоу аҟаҵара. Уаҟа иаартхоит еиуеиԥшым аспорт секциақәеи акультура хаԥшьгаратә коллективқәеи рҽахьазыҟарҵо. Уи, ҳәарада, аҿар ақыҭаҟны раанхара иацхраауеит. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра.